La lingua del mio padre La famiglia E dove sei? Da Bangla Mi hai parlato? In che lingua hai parlato? In Bangla In Bangla Ok Assalgo a Varda Poliziana Espera, non te nascondi Dime un'altra volta Ciao Ma tu in che lingua mi parla? Parlo in bengalese Ah ok Io mi chiamo Morgana Morgana E tu dove vieni? Un po' italiano Un po' italiano Ok Hola me llamo Francesca Hola Francesca, hablas espanol? Si E por que? Porque mi piace Ah ok, perfecto Assalgo a Varda Polizia Ah e tu dove vieni? Da Bangla Da Bangla Ciao, io mi chiamo Leon Leon? Ok E tu sei? Ciao, io mi chiamo Lara E tu? Hola, mi chiamo Cristian Cristian? Anche tu Cristian parli in spagnolo? Si Un po' Ah ok Un po' Un po' Un po' Hola, mi chiamo Tayin Hola Tayin Ok E tu parlavi anche qualche altra lingua? Si Si Bangla E come lo diresti allora? Assalgo a Varda Polizia Mi chiamo Tayin Ah ok, perfetto Ciao, mi chiamo Luca Luca Ok De dove sei Luca? Di Roma Di Roma Di Roma E tu? Mi chiamo Anisha Anisha E tu dove sei Anisha? India India Ah, della India Maestra Mi chiamo Maria Grazia Ok E sei la maestra? E' la terza B Ah ok, perfetto Hola Hola E' la terza B Hola E' la terza B E' la terza B Ok Ok Ok